Madem öyle, kafana estiği gibi gelip ortalığı kan avladın, biz de gereğini yapalım bakalım. Kim o? Benim. Ne var? Yemek getirdiydim. İsteyen oldu mu? Mecbur yiyeceğim. İlaçlarım var. Dolaşma ayağımın altında. Kendini beğenmiş. Ukala. Seni düşünen de kabardı. Kız o ses de neydi öyle? Mithat Bey'in kükremesi. Yemek mi yemeği? Yok yedi ana. Daha yeni geldiydi. Yaralı nereye gidiyor? Ya ben ne bileyim ana ya. Kanlı gömleğini de almış eline. Esti gürledi çıktı gitti. Hayırdır Beyhan? Hanımım, Mithat çıkmış. Kanlı gömleğini de almış. Ay başıma. Ben demedim mi? Ha? Ben ne dedim? Mithat Durmaz bu işin peşine düşer demedim mi? Düştü işte. Allah muhafaza. Onu doğru dedin hala da. Artık ok yaydan fırladı bir kere. Beyhan, almacılardan Hüseyin Usta'yı ara da konağa gına yollasın. Kadriye'nin gına yakası var. Aşk olsun hala. Ben kötülüğüne mi dedim? Mithat'ı tanıyayım o bakımdan yani. Şimdi yakaladığı yerde acısını çıkaracak. Hangisine içimiz yanacak? Evladımıza mı, evladımızın yavrusuna mı? Nefise Sultan. Hadi meleğe acıman yok. Bari Mithat'ı düşün. Ya elini kana bularsa halımız nice olur. Sen bu evin direğisin Seyit Ali. Senin kanatlarının altında herkesin yeri var. Bırakıp gidenin de, pişman olup dönenin de. Yok Nefise Sultan, yok. Ben onu dilimden, gözümden sakınarak büyüttüm. Ama o bunu, yüreğimi lime etti. Adımı, şanımı yerin dibine batırdı. Beraber büyüdüğüm çocukluğumu, gençliğimi elimden aldı. Babalığıma lanet getirdi. O gittikten sonra sadece dilim değil, yüreğimde lal oldu, bileyim mi? Hangi kabahatimin cezası olduğunu bilmeden yaşadım. Yüreğime taş basıp acımı katık ettim. Ya şimdi de o etsin. Kanımız sokaklara dökülsün, ocağımıza ateş düşsün, canlarımızı getirsinler böyle ağlıya koysunlar. Bakalım o zaman gönlün feraha erici mi?